Bubagrani naikolma bai Tipra ha yoknai. Bono phiyogwi rijakha, bo bisi o khulugwi rijakha, bo kami. Abo wngkha 17 nong Golaghati assembly, Mohanpur VC ni Hoimol kami, 3 number ward, hai khe ba booth no wngkha 25. O jaga chwng tini dukolom phiyok rwjakha party office. Oro chwng party ni bagwi samung khainai tabuk to chongmari belai important. Taklai chongmani belai important, abo ekta vote magna kalaiya twi, tamo hinkhe gonotontro no kiphilwi tubuna bagwi sampradayik je wng tongmani abono ses khaiwi joto dormo twi milinani aboni bagwi tini belai taklai nirbachon guruttopurno nirbachon, tamo hinkhe je sorkar o tongo, bono paltogwi kwtal sorkar tubunani. Omo hai sorkar jate joto dhormono twi cholainani, je sak sakni, je dophani, bini samantini odhikar manani, a bagwino chini tabuk Bubagrani party, chini Maharajani party, Tipra Mothano tini bachao andro symbol bai kwbangma vote bai pass khaidi hwnwi tini nogo nogo jaga jaga misil meeting prochar khai tongo. Abagwino tini o party office uklok khaijago, oro achuklaino bahai khe chwng nogo nogo habwi chini borokni thani tabuk koimung naknai je khoroksa phano vote Tipra Motha bai onyo ta vote ta rwnai. Abo tini oro party office tini duga khulukjak. Sir, bahai rok ma tong nwng tini je party office haba no khulugwi ma rwma rok? Oro phai naimani abo to ani kami o gana, Horimongol para. Nai naimani jara meeting o nokhornai ekta nok karjayawi borok nokhorjak. Means abono ekta phunugo lama birodhi hinwi Tipra Mothani bade onyo party tang kwrwi. Hwnkhe omai kheno 17 nong Golaghati assembly o hwnkhe choli tongo. Abono kha khaio tini o jaga o kwplai wngna bagwi tai bisi jora kwrwi kha, just time simi se baki. Oro Bubagrani je thansa no naisigwi jotono vote rwi kwplai khai rwnai. Bwswk o ward o khopjago party office bai? Abo 3 nong ward. 3 nong ward. O 3 nong ward simi da na tei? Suru 3 nong ward. Hwnkhe abo sibai tini sing oro 3 nong ward ni je para khopjakmani abo tei simi sini tini o soba. Bo sabo sabo no giti party office khulukha? Tini to oro kwbangma leader tongo, sini oro district president borom gwnang Amit Debbarma tongo. Chini block president Golaghati ni borom gwnang Pordes Debbarma tongo. Omo hai kheno chini Rina Debbarma district president, TWF ni bobo tongo. Hwnkhe teksa phai sokphaikha chini Gabri sub zonal ni chairman, borom gwnang Apon Debbarma bobo tongo. Omo hai kheno chini YTF ni jara leader, working president Sodev song, tai working president, tai TWF ni joto leader rok oro khopjagwi thansa khe samung khlai chwng kok piri tonglaio. Chwng o thansa ni je khorang abono chwng phunugwi rwnai. Bahai rok khaka o ward rok nai? Aboni saichungo saka, o ward o phai naimani joto para ni borok nukha khoroksa karjawi meeting o phaijak. Means oro Tipra Motha bade onyo birodhi tai kwrwi hinwi mano. Thanai ko 2 tarikh bo nugo, party office khaimani kwtal. Hingke tini bo thaina hai oro chwng nukhai phikha party office khaimani. Hingke je o 17 Golaghati o koita party office, mane party office kwtal khulukjakha sir? Bwskango bai tini oro khulokha. O bisingo booth office to tabuk choli tongo. Booth office khwna soni bisingo bebak complete wngnai. Chini Golaghati under o je booth wise kaisa kaisa khe office khulokjaknai. Hingke abo hingka khe to complete ma balokha, kintu just duga khulogwi rwjai kho abo simi se. Omo khe no thanai o bo 2 tarikh khaikha, tini bo oro khulokjago. Omo khe tei koita party office tongo, abo khulokjaknai. Hambai sir. Sir, ani kaisa swngmung.